Este trabajador nos está mostrando cómo está realizando un barrenado en forma lenta sobre esta placa de metal. Como se puede observar, este trabajador lo está realizando con una manera muy cuidadosa para poder hacer estas perforaciones de manera profesional. Después nos pasamos con estos trabajadores que están colocando este concreto líquido sobre estos recipientes de plástico en forma de pared para poder hacer unos ríos temporales y así cruce el agua perfectamente. Y por último nos pasamos con esta trabajadora que está observando cómo están haciendo unas reparaciones a esta maquinaria. No olviden suscribirse.